ជំរាបសួរបងប្អូនបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនិងសួស្ដីបងប្អូនសពេតអនីបាទអញ្ចឹងថ្ងៃខ្ញុំបាទយិនខកសុនមានជំរងសុភីមួយទៀតដើម្បីចែករំលែកបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនិងបងប្អូនសពេតអនីបាទអញ្ចឹងចំណេះដឹងសុខភាពក្នុងថ្ងៃនេះយើងនិយាយអំពី5ដំណាក់កាលនៃជំងឺបម្រុងដូងដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា5 stage of kidney disease បាទយើងនឹងថាតើតើនឹងជំងឺបម្រុងដូងគឺជាជំងឺមួយអាសាជួបញឹកញាប់ដែរបាទក្នុងនោះគឺតើតើនឹងជំងឺបម្រុងដូងរ៉ាំរ៉ៃយើងឃើញថាវាមាន5ដំណាក់កាលនៃរោគសញ្ញានិងការវត្តរបស់វាបាទយើងចង់នឹងថាតើ5ដំណាក់កាលនៃជំងឺរងលោមនឹងវាមានដំណាក់កាលខ្លះហើយមានរោគសញ្ញាណាខ្លះដែលសម្គាល់ពីដំណាក់កាលមួយមួយនឹងសូមស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅបាទអញ្ចឹងមាតិកាក្នុងថ្នាក់នេះយើងឃើញមានទីចំណុចសំខាន់ទី1គឺស្ដីដើមទី2គឺ5ដំណាក់កាលនៃជំងឺរងលោមបាទយើងចង់នឹងថាតើជំងឺរងលោមមាន5ដំណាក់កាលនឹងមានរោគសញ្ញាមួយមួយសម្គាល់ខ្លះដំណាក់កាលមួយសូមស្ដាប់ការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលពីដើមយើងគិតថាជំងឺបម្រុងដូងរ៉ាំរ៉ៃគឺត្រូវបានបែងចែកជា5ដំណាក់កាលទៅតាមកម្រិតមុខងារបម្រុងដូងតាមរយៈការធ្វើតេស្តមួយឈាមតែម្ដងបាទយើងឃើញថាការប្រឈមនឹងជំងឺនឹងគឺការឡើងជាមួយនឹងជំងឺទៅនោមផ្អែមបាទអញ្ចឹងគឺថាបើសិនយើងមានជំងឺទៅនោមផ្អែមអត្រាដែលកើតមានជំងឺបម្រុងដូងរ៉ាំរ៉ៃយើងឃើញច្រើនហើយនឹងជំងឺលើសសម្ពាធឈាមបាទក៏អាចធ្វើឲ្យមានជំងឺបម្រុងដូងតាមហើយផងដែរបាទគ្រាន់តែជំងឺពីរហ្នឹងគឺយើងគិតថាវាទទួលខុសត្រូវរហូតដល់ 70% ហើយនៃជំងឺបម្រុងដូងរ៉ាំរ៉ៃបាទអញ្ចឹងយើងមើលជាបន្តបន្ទាប់យើងគិតថាជំងឺបម្រុងដូងហ្នឹងគឺជាការកើតមាននៃជំងឺមួយដែលវិវត្តទៅមុខបាទអញ្ចឹងជាជំងឺមួយវិវត្តទៅមុខមានន័យថាមុខងាររបស់បម្រុងដូងអាចចុះខ្សោយទៅតាមពេលវេលាបាទអញ្ចឹងគឺថាទៅតាមពេលវេលាមួយមួយទៅវិវត្តទៅគឺបម្រុងដូងចាប់ដើមចុះខ្សោយតែម្ដងបាទយើងថាទោះជាយ៉ាងណាបើយើងរកឃើញតួនពេលបាទយើងរកឃើញតួនពេលយើងឃើញថាយើងអាចជួយទប់ស្កាត់កុំឲ្យវិវត្តទៅដំណាក់កាលទី5យូរពេកបាទអញ្ចឹងបើយើងដឹងតួនពេលវេលាយើងអាចទប់ស្កាត់កុំឲ្យវិវត្តទៅដំណាក់កាលទី5យូរពេកហ្នឹងព្រោះយើងដំណាក់កាលទី5យើងត្រូវដូរតម្រងនោមឬក៏ដូរគ្លីនហ្នឹងឯងហើយនឹងត្រូវលាងឈាមតែម្ដងបាទយើងមើលរូបភាពនេះគឺជាដំណាក់កាលនៃជំងឺតម្រងនោម5រ៉ៃហ្នឹងយើងឃើញមាន5ដំណាក់កាលបាទអញ្ចឹងប្រាំដំណាក់កាលយើងដំណាក់កាលទី1ហ្នឹងគឺយើងគិតថាវាមានសញ្ញាខ្លះខ្លះដែរប៉ុន្តែបើយើងមើលមុខនេះតម្រងនោមគឺនៅល្អទេបាទហ្នឹងគឺតកតងដំណាក់កាលទី1បន្តមកទៀតដំណាក់កាលទី2គឺមានការចុះខ្សោយមុខងារបន្តិចបាទដំណាក់កាលទី3គឺមានការចុះខ្សោយមុខងារជុំនិងដំណាក់កាលទី4គឺមានការចុះខ្សោយមុខងារខ្លាំងហើយដំណាក់កាលទី5គេហៅតម្រងនោមខ្សោយតែម្ដងខ្សោយតម្រងនោមបាទគឺវាចូលដំណាក់កាលមួយហៅថាជា end stage នៃ renal disease ហើយបាទអញ្ចឹងជា end stage នៃ chronic kidney disease បាទមើលតំទៀតគឺ5ដំណាក់កាលនៃជំងឺបម្រុងដូងដែលវាសំឡេងខាង5 stage of kidney disease តើ5ដំណាក់កាលនៃជំងឺបម្រុងដូងនឹងមានសញ្ញាសម្គាល់មួយមួយអីខ្លះយើងមើលការបកស្រាយជាបន្តទៀតតែម្ដងបាទមើលដំណាក់កាលទី1នៃជំងឺបម្រុងដូងបាទយើងមើលទៅលើ eGFR បាទ eGFR នោះគឺ estimate glomerular filtration rate បាទគឺយើងជាការវិតម្លៃទៅលើសមត្ថភាពមុខងារច្រោះរបស់ត្រង់នោមហ្នឹងអញ្ចឹងគឺថា eGFR ហ្នឹងគឺវានៅខ្ពស់បាទគឺ90ឬក៏ខ្ពស់ជាងហ្នឹងមានថាអ្នកជំងឺនឹងដំណាក់កាលទី1ប៉ុន្តែវាមានរោគសញ្ញាមួយទៀតមួយចំនួនដែរយើងសង្កត់ថាអ្នកជំងឺដំណាក់កាលទី1នៃជំងឺត្រង់នោមហ្នឹងគឺសម្ពាធឈាមនៅខ្ពស់ហើមតែនៅកជើងទេបាទហើយមានការបង្ករោគនៅផ្លូវត្រង់នោមនិងតេស្តទឹកនោមទៅខុសធម្មតាបាទអញ្ចឹងតេស្តទៅយើងឃើញមានការរ៉ែនរោគខុសធម្មតាចំនួនក្នុងត្រង់នោមហ្នឹងបាទនេះគឺដំណាក់កាលទី1នៃជំងឺបម្រុងដូងយើងមើលជាបន្តទៀតដំណាក់កាលទី2នៃជំងឺបម្រុងដូងបាទយើងឃើញថាវាខុសគ្នាតែការមើលឈាមទេតើតុងការមើលកម្រិត eGFR បាទខុសពីនោះគឺសញ្ញាផ្សេងទៀតវាដូចគ្នាទាំងអស់នឹងដំណាក់កាលទី1ដែរបាទអញ្ចឹងគឺថាដំណាក់កាលទី2ហ្នឹងគឺ eGFR នៅចន្លោះពី60ទៅ80បាទហើយសម្ពាធឈាមអ្នកជំងឺគឺនៅខ្ពស់ហើមតែនៅកជើងទេមានការបង្ករោគនៅនឹងផ្លូវក្នុងនោមនិងតែទឹកនោមយើងឃើញខុសធម្មតាបាទនេះគឺដំណាក់កាលទី2នៃជំងឺបម្រុងដូងយើងបន្តមកទៀតដំណាក់កាលទី3នៃជំងឺបម្រុងដូងយើងចែកជា2គឺមានដំណាក់កាលទី 3A និងដំណាក់កាលទី 3B យើងភាពខុសគ្នានេះគឺត្រង់កម្រិត eGFR តែប៉ុណ្ណោះបាទអញ្ចឹងយើងមើលដំណាក់កាលទី 3A នៃជំងឺបម្រុងដូងនោះគឺ eGFR នៅចន្លោះពី45ទៅដល់59បាទហើយកម្រិតបំរែបំរួល
dưới khi miền cam ra một rùa này cả nổ miền hai đây chỉ cứ ai chậm làm nổ nhất nổ tràn nè bà rồi có miền cam thôi cho này tụng nôm nè từ đây những cái tràn cứ cam thôi cho để xài ít chỉ sau thói chứ cam thôi cho này cả nổ mà hai anh nổ nhất bà hái chậm làm hám hám được ọp đáy nâng ọp trừ bà hái đây chỉ cứ sau sẽ đóng rồi có ọp cầm lại bà bài smooth nâng rồi mua chứ mà sao còn làm bài là smooth nâng rồi mua anh nó cứ chôn nạ cả thì bay hái này chỉ ngứa một đom ràm lại bà hái này chỉ ngứa chưa non nhưng chưa sạch đom là mua cặp phơi thành mặt đỏ bà nó cứ làm nạ cả thì bay ế này chỉ ngứa thì bữa tôm tiếp cứ làm nạ cả thì bay bi này chỉ ngứa một đom nữa cứ bị khóc đi thì ế nó trong tài EGSO tại mặt đỏ bà ấy cứ là EGSO nó cứ cùng rất EGSO cứ cho là bị xám sắp từ sai sắp bún hái này chỉ ngứa miếng sình nhà bầm ra mà rùa để cả nôm bà bị ai miếng cả nôm thôi chó bà hơi tự nôn được tích bà hơi nôn nhất nè bà hơi ập đáy cứ bị hở bà hở ập đáy nên ập trướng bà hơi để chữ nước sau sẽ đông rư cò o cầm lắng bà bay suốt nâng rồi múa bà chưa có nó nâng chưa sẽ đông rồi mua cơ thể đó à, nó cứ làm nạc ca thì bảy bí này chữ nước mà đồng đồ bà mới tóm tiếp làm nạc ca thì buôn này chữ nước đồng đồ nó cứ y chì xo này cho lắm đập ram từ đồng hình buồn thôi cho hỏi như sao đập ram từ hình buồn thế hơi này chữ nước miên sinh nhà sẽ lắng bà thôi cho này ca clean à hà chẳng phải nắng cứ ca chị bá cứ phải từ từ bà nắm chúng nuôi cọp chim hải để xa này chúng nuôi dịch láng được phải nắng bà cứ khoa cọp chim nè bà chân mình ca thôi cho này ca clean à hà miễn chúng nuôi chữ ăn này chúng nuôi ăn chữ chữ ăn bà để xa một rèm rúi tẹt tô nâng xà thịt rai này không phun bằng được nắng bà ca can khâu thô mặt đa này phosphor calcium nâng vitamin D bờ sân chia này chúng nuôi cọp chim mờ bà chắc bữa mới chim tới khi thả phosphor nâng calcium vitamin D cứ cán khóc thỏa mặt đà bà chứ bờ miên sở nhà thằng nó cứ vì chôn mà ca thì buôn này chỉ ngứ trong lòng đồng hải thì mới tâm tiếp là nạc ca thì pram ngay chỉ ngứ trong lòng đồng nó cứ ý chí xó nó xó tích chiêng tập pram tay của nó bà hỡi dự khơi uy rê nước nông chiếm cho ra bà này chỉ ngứ cứ o cầm lắng vì bà đo đằng hải để xa có sự lặng chân tới bà bắt bọn gặp chiêm đồ xoay dự đấng thà đồng nốm vì miên mục nghiêm mũi tái tiện tồn cả bật gặp chiêm đồ xa vì được tránh được ở mố để đi trốn phôi tìm bà hơi mới tiết cư này chỉ ngươi chừng áo mừng khổ bà hàm sờ cục lại nhớ cứ hàm đáy chướng nếch nâng non càng cầu bà hơi bị dương môi chiêm tới như cứ hàm một người của mình thì ít khóc thỏa mặt đà nâng chư non được hai càng cầu bà chân tự án nó cư chuyện là ca thì pram này chỉ ngươi cũng đồng đồng hơi chứ bây giờ khơi nằm là ca thì pram nâng hơi cư chùm rớt cư miên tại ca đô đồng nô mới được gọi đô clean nâng ấy hơi nâng mũi tiết cư ca liên chiêm tại phần đó bản chân như cái tha là cả thì trắng cứ chuyện là cả thì nó unstable disease nhé bà chân cứ chuyện unstable disease này chúng đứa đồng đồng hại bà nó cứ miên tại cả liên chiếm nâng cả đô đồng đồng hại bà hai sân ba cũng mang vào ôn cái đôi chia bên đó trong tam tam của mình sổ phiếu thịt mấy đã có lại tràn tiết ai chỗ được trong trong telegram như chiếm cứ của mình sổ phiếu bà scan chiều còn tới được bởi chỗ trong tam tam của mình sổ phiếu thịt mấy đã có lại tràn tiết phòng đại bà hấp sân bao cũng mang ôn cái đôi chia bình tụ tập ở mít nhà và nhà để tụng tập đồng xem xét đôi chia chuyển người đồng xem xét ai bắt xa bà là cực lái tam thì gám xôn cái tí ham bốn sang bây giờ phòng đa một tí và nhà tập đồng đồng bà hấp sân bao cũng mang ôn cái đôi chia bình tụ tập ở trong tụ ba nơi video ở đồng số phi thuê thêm thành tiết bà video của mình số phi thuê mấy cái đôi chia video cá điện phê ở mòn sệt phết những ai chốt được không YouTube channel vài tiệm sim ở hở xem video đơn giản sắp bà search về được tới với nó khơi logo bảo dục sống hãy cho nó chuẩn đã chỉ subscribe nâng dưới phần bạn và chỉ biết subscribe được cần đắng cứ sập làm điện thoại máy đàm toàn má subscribe cho nó pay những phong video lịch khác nên khi mình ăn YouTube chỉ mình to chỉ subscribe nhận mua với đầm bảy lớp được trong ca thu được chim thành tiền bà số một con.